Ассаламу гӀалайкум, тӀаде рачӀарал гьалбал, хириял мугӀалимзаби, цӀалдохъаби, гьаб мажлисалда ругел рацӀцӀадал магӀарулал. МагӀарул мацӀ бокьулел, магӀарул мацӀ цӀунарал, чӀумазухъе роржунел, гъварилъуда лъедолел. Баркиялъул кӀалъай гьабизе рагӀи кьолеб буго мактабалъул нух малъулев ГӀумаров Залимхан ХӀасановичасе. Ассаламу гӀалайкум, хирияб росдал жамагӀат, лъимал, умумул, улбул, мугӀалимзаби, мутагӀилзаби. Жакъа дуниялалда буго халкъалда гьоркьосеб рахьдал мацӀалъул къо. Рахьдал мацӀ нилъер школалда, мактабалда нилъеца санайил гӀадин тӀобитӀула, исаднаги нилъеца тӀобитӀулеб буго иргадулаб нилъер байрам. Гьарула киназего сахлъи, талихӀ, рохел. Я Аллагь, биччанте роцӀараб зобги, щулияб сахлъиги, кинатӀасаго насиблъун батаги. МацӀ лъаларев чиясухъа чед гьечӀеб таргьа. Умумузул кицив гури, магӀарул мацӀ нилъее ккола рахьдал мацӀ. Рахьдалил олжолъ мангъа ккола эбелалъул хахар кереналсан бачӀараб мацӀлъун рикӀкӀуни, гьедин даража кӀудияб мацӀ буго нилъер. Гьаб хириблъун буго мацӀ. МацӀ кӀочон тезе бегьуларо. МацӀ кӀочон тарав чиясда кӀочон тола жиндирго тарих, жиндирго вижараб ракь, эбел-эмен, тухум, кинаб жо кӀочон тезе ресуй жо. Лъалар дида гьаб ахирил заманалъ цӀакъ хиралъун буго нилъер гьал лъималазда цонцада гьоркьоги гӀурусалъ гурун кӀалъаларо, тӀоцес классалса байбихьун, хадур гьикъарахъала гъол лъимзул ахалдаги, садикалда дуаги гӀурусалъ гурун, эбел-инсудаги цӀакъ берцин бихьулев гьагъаб цонцада лъимда гьоркьо гӀурусалъ кӀалъалей хьарахъала. Аллагьасе гӀоло бегьилъун батани, рахьдал мацӀал кӀалъай цонцадаги. Гьеб гӀурус мацӀги, ингилис мацӀги, хутӀар мацӀал лъачӀун хутӀуларо. МацӀал лъай ккола кутакаб чиясул бечелъи. Лъаз ккола. Хасго лъаз заман бачӀун буго гьаб ахириб заман. Ил божилъиги дир нужеда, цохӀо мактабалда мугӀалимзаца, рахьдал мацӀалъул мугӀалимзаца малъулун мацӀ лъаларо. МацӀ малъизе ккола рокъо эбел-инсудасан, гьитӀинго. ГьитӀинго малъулев вугони, щуго-анлъуги мацӀ босе кӀола лъималазул гӀакълу лъаялда рекъон. Динияб рахъ букӀа гъоб, тарихияб рахъ букӀа гъоб, маданиялъул рахъ букӀа, батӀалъи гьечӀо. Гьагъал киналго мацӀалда малъулебщинаб жо лъималаца босула. А нилъер умумул хӀинкъун вугури гъол магӀарул мацӀги кӀочон, гӀурус мацӀ кӀочон лъалайилан, лъала дозе. Божан нуж ракӀ унтулищилан унтула. Цо нужго рачӀа умумул, гьаб мактабалда рачӀа, дарсад гьоркьо замана лъугӀун, хӀалхьулзамун. Бокьани спорталъул гьаб жолда, цунцада гьоркьо васалги, ясалги, цунцада гьоркьо гӀемерисеб мацӀ буго хӀалтӀизабул гӀурус. Гьогейил ожо гурдир, ну, цинце нилъерго рахьдал мацӀ лъаз ккола. Кинабго жо лъалчи я дун гур, я цониги мугӀалим гур. Дица щиб къоял цо-цо кӀи-кӀи лъалха рагӀи тӀа хӀалтӀичӀун дида мацӀ лъалар. МацӀ лъаялъул гӀемераб тарихалда жанир ккана лъугьа-бахъин, магӀарул мацӀалъ рагъул заманалъги, граждан рагъул заманалъги чанги чай хвасар гьавураб мацӀ буго нилъер гьаб хирияб магӀарул мацӀ. Ил гьарулев нужеда мацӀ кӀочони туге. ТӀахьалги цӀале, гӀура тӀахьалги руго магӀарул мацӀалъул. ЦохӀо школалда, мактабал малъар, дарсид малъар жолъ магӀарул мацӀ лъаларо. МагӀарул мацӀ лъаз ккун хадуб, магӀарул кучӀдулги лъаз ккола, кицаби лъаз ккола, бицанкӀаби лъаз ккола. Театр рукӀа, бокьараб жолда нахъе рилълъун, гьагъал мацӀалда тӀа хӀалтӀичӀони, нужего хадуб бачӀони, нужги кӀудий гӀола, нужеги лъиялги, лъиязул лъиял нужеца рахъал, гъоб бачӀинелъ нилъетӀи, нилъеца гьабсагӀатила туман речӀчӀун толев. МацӀалтӀиха. Амма бачӀуни ирсилаца, божа нуж нилъеда гӀарада щвезе йикӀин кӀочон туге. Баркалла кьезе бокьун буго гьаб нилъер гӀуцӀиялъухъ, гьаб тадбиралъул гӀахьаллъарал умумузеги, кьезе бокьун буго баркалла мугӀалимзазеги, хасго цӀалдохъабазеги. Дарсал тун гьадин жо букӀун юнкӀаран, мактабал кигӀан къойилда школалда лъиялги рачӀинан, хала рохуцоли гӀорцӀун киналго рукӀинан, изан рохалид ихъи муъмус мактабалъул гӀумру. Цогиги баркал кьезе кьун, гьабсагӀатил кидин лъалар. Исана сон бугури 90 сон нилъер хӀукуматалъ, нилъер халкъалъ дуниялалъул фашизмалда тӀад бергьенлъи босаралдаса. Киналго гьарулищин тадбирал бухьинаб буго ВатӀан цӀуниялъул къо. Метер сезие 23-гӀаги февраль. Аллагь, ВатӀан цӀунулезул къо. ВатӀан киназ, цохӀо бихьиназул байрам гуро гъоб. Гъоб буго киназулго нилъер байрам. Кинабго тӀадаб лъураб напакъа, тӀад лъураб болж буго ВатӀан цӀунизе. ВатӀан цӀунулар чияс жиндирго рокъор ругел хъизан-лъиял, вацал-яцал цӀунуларо, росу-жамагӀат цӀунуларо, район цӀунуларо, республика цӀунуларо, хӀукумат цӀунуларо. Элъ нилъ рижун ругури БетӀергьансе хъулухъ гьезги, нилъго нилъецагоги ВатӀанги киналго цӀунизе. Чанги гӀемер лъугьа-бахъин ккараб дуниял буго аб. Хилиплъаралги лъугьана, асирлъуде ккаралги лъугьана, жодоца рухӀ кьуралги лъугьана. ГьабсагӀатил ине вуго, нилъеда лъала, лъебералда хадуб хӀукуматал данде чӀун бугури нилъер хӀукумат. Нилъ гуро дуа руге, дуа хандакъахъги руго рагъухъе цӀунули, ккура ракьал эркен гьоли. Нилъеца нилъехъ бажарараб жо гьабуна. Аллагьас цадахълъунги батаги, умумул нужееги баркала, гьададин бара ахӀулъ, нилъер мактабалсан, нилъер лъималазул цӀаралдасан изан кӀуди кумек битӀан нилъеца, жакъа къоллъан битӀизе хӀадурунги вугури, жакъа метер цоги нухги битӀизе йиго, иншаллагь. КинатӀого баракат лъеги. Воре, дир аманатун нужеда мацӀ, малъи, магӀарул, хадуб хутӀаралги. Байрам щиб санайл, 21-гӀаги февраль буго рахьдал мацӀалъул къо. Дун чӀаго вукӀа вукӀунге, гьаб тарих, гьаб тадбир нилъеца лъугӀизе тезе бегьуларо. Байрамалъе нух битӀаги. Амма жакъа гӀадин берцина мажлисалда рагӀи азе кӀолар чи дида кколха цониги вукӀинарилан. ГьадигӀан берцин къоялъ, гьадигӀан берцин гӀадамалги, гьадигӀан берцина нигӀматалги, гьадигӀан берцин нилъер лъималаца бихьизайзе праздникги. Дун цӀакъ йохарав нужеца жакъа гьаниб ахӀарлъухъ, цӀакъ кӀудияб баркала нужее. Я Аллагь, цониги къо бачӀунгеги нужеда гьадинан данделъизе кӀоларе. Гьадинан магӀарул мацӀ кӀодо гьайзе кӀоларе, гьайзе бокьизе бокьичӀо къо нужеда бачӀунгеги цониги. Залумхан цӀорщин рагӀалда гъоркь, жиб-жиб рагӀалда гъоркь гъулбасул дица, жакъа нилъеца магӀарул мацӀалдаса нилъ тӀад руссанани, нилъеца магӀарул мацӀалда мугъ реханани, тӀадехун муй поколениялъ, тӀадехун рачӀун нилъер гӀелаца цониги рагӀи азе лъаларе ад ккола нилъ. Инх щалха нилъ кколел? Кьалбал гьечӀо гъутӀби гӀадинан гьаргьадил хутӀул инхи нилъ. Дица цо ккара жо бицин нужеда, дун батӀи хӀукуматалда гьахъал дир цо гьудул-гьалмагъиго чачанай долъун дида нужер дила магӀарул мацӀ дила. Нужер вообще кха Дагъистаналъул мацӀал дила хун ин нугила, нужер дила, нужерго чагӀацин лъалечӀил, лъималца бицунечӀил рагӀанила. Дир возмущение инарищха дун чӀанха гьечӀила гьедин жо букӀунарила, бугилаха гӀурус мацӀ дила гӀемер, потому что щайгурлъун нижер гъоб, нижер лъас кколев вугил гъоб, нижер кинални цоцазда ричӀчӀуларлъул гъода бичӀчӀизайс хӀалихьан дица гъоб. Дида жани бичӀчӀулеван дида гъолъ битӀарай цунив вукӀин. Дида гъоб кутакалда квеш вукӀана. Рокъо щварахъалъ цо магӀугцин бачӀана. Цо-цо ахалъ нилъеца пикри циноларо гъодин жолъул. Лягъдин жо ккарахалъ унтул нилъеда гъоб. БитӀарав вукӀинги бичӀчӀулев вуго, гьедин лъугьунев вукӀинги бичӀчӀулев вуго, амма унтулги вуго. Гъолъи щибаб къойил гьол жоги дагьав вуго. Гьагъадинан ракӀги бакъван дун рокъо гӀодой кӀуниги ахалъ. Дица гъой гӀодоги кӀун хъвана Хунзахъ росул цо итӀин кӀиго-лъабго рагӀи хъвана щихъ вукӀина, кутак рагӀи гуро, просто дирго ботӀрони рачӀар жал дица хъван тун вукӀана. Дуниялалда мугӀрул гӀемерал руго, цогиги буго дай гӀакар мегӀер. ТӀупун лъураб накӀкӀги кибго батила, дир хундерил тӀалтӀа гӀадаб буго дай. Чанги хӀукуматал рихьана дида, дир инсул ракь гӀадаб цониги гьечӀо. Кие щвананиги, щиб бихьаниги, инсул росу гӀадаб тӀанкӀ батуларо. Дир хундерил тӀалъи, дир рекӀел бутӀа, Ханасул тахитӀа лъола дица мун. ТӀолго дуниялалъул тах-шагьарилан цӀаруй мустахӀикъаб дир Хунзахъ росу. Баркала. Дир суал гьадин, гьитӀин предложениеги нужедехун, лъималги, классный руководительзеги, родительзеги. Нужеда бихьулеб гьаб дир мацӀгицин, гӀурусги магӀарулги жуваро вуго. Гьабги уже Залмухъе гьадин дида гаргадизе лъалей гьечӀо. Дида магӀарул мацӀ нусго нух лъикӀун лъала гӀурусалдаса, амма жувалиуха. Гьаб жо уже квеша сигнал вуго. КӀолечӀо киналниги рагӀи магӀарул лъазе, диде кӀолечӀо, цогиде кӀолечӀо. Гьединлъидал дир нужедехун буго цо гьитӀина предложение. Например, понедельникалъ рокъоги, школдаги бичӀчӀул дарсалицин ккола гӀурус мацӀалъ, переменалъ рукӀа. ХӀалихьи цо по понедельникам каждую неделю чисто магӀарул мацӀ бицине хӀалбихьи цо. ГӀурус рагӀи речӀчӀун хутӀиларо, цо предложение хутӀиларо, но гьеб гьитӀинагӀаги нилъер тӀотӀа гьавал хӀалтӀи вуго. Дир гьедин предложение вуго. Рокъогиха, школдаги. Нужее баркала, я Аллагь, сахлъиял таги. Лъиего къуркьуларел, къадру борхатго ккурал, къварилъигун гӀатӀилъи сабруялда борхулел. РачӀаха гӀодор чӀелин, рахьдал мацӀалъул гъасда. Сонисебги жакъасеб такрар гьабилин гьаниб. Буго гьеб мацӀалъ кинидахъ ахӀарал кучӀдул, дагьаб-абадацин кӀочон тун руго. Нилъер миллаталъул тарих, гӀадатал гьаб мацӀ кӀочон тани, кин лъазе ругел? Кьолониб кверги чӀван, чоде кӀанцӀулел бахӀарзазул къиса кисан рагӀулеб? МацӀ кӀочене тани, Шамил кӀочена, АхӀулгохӀ билила, МахӀмуд лъаларо, ГӀали-ХӀажи, ЧӀанкӀа, Кити, Биценал. Халкъиял асарал рилун лъугӀила. МацӀ кӀочараб миллат молода лъола, малидул гӀоркь кквезе чи хутӀуларо. ХутӀараб кинабго гьадингояб жо, гьардарав БетӀергьан, цӀуне авар мацӀ. Аза-азар соназ дир магӀарулаз гьеб мацӀалъ гӀуцӀана магӀарул тарих. ГӀанбар-якъут гӀадал кӀалзул биценал, берцинал жидерго жугьабаз кьуна. Гьеб мацӀ дие кьуна мугӀрул чӀужуялъ жиндирго хирияб хазина гӀадин, эбелалъ жиндиеги кьун букӀанила, кьейила дуцаги дурго лъимаде. Гьеб мацӀ дие кьуна магӀарулаца, магӀарул намусгун бечедаб ирслъун. БацӀцӀадго цӀунеян, бечед гьабеян, гьелда ахӀе дуца хӀасратаб кечӀан. ГӀемерал шагьарал хъудана дие, дуе щай магӀарул кинидахъ кечӀан. Киназего дица жаваб гьабуна, жаниб ракӀ гьечӀин дир гьеб гьечӀонани. ЧӀахӀиял миллатаз чӀухӀун абуна, гьаб дуниял бичӀчӀулищ дур мацӀалдайин? Дир жаваб букӀана авар мацӀалъул Аллагьас кьураб цо даража бугин. Дица авар мацӀалъ ахӀана сарин, сири базабизе чанги черхалда. ГӀумрудул чархитӀа ккуна рагӀаби, магӀарул мацӀалъул пири пирхизе. ЦӀумаз тӀогьаздасан дихъе рехана, хъвайин кечӀин абун жидерго хӀули. Нижерги дурги мацӀ цохӀого бугин, бацӀцӀадго цӀунеян гьелъул борхалъи. Бидулъ къаламги чун, къисаби хъварал, къиматаб гӀагараб дир магӀарул мацӀ, моцӀроде гӀагарун цӀатӀи битӀарал, ЦӀадаса Расулил асаразул мацӀ. Дир умумуз бицараб, убуцаги бицунеб, урхъуа дир авар мацӀ, малъебе рахьдал мацӀ. Эбелаб рахьдал мацӀ бокьаян абун, ахӀи балеб буго дуниялалдаго. Эбел йокьуларев чиго вугодай, чундулги угьдула гӀалхуда гьелъухъ. Авар мацӀ къваричӀин кӀалъазе ккани, эмен лъаларезул наслабайищ нилъ? Гьеб хӀажат гьечӀилан абизе ккани, тухум-кьибилалъул аслу гьечӀебищ? Бицунге, бицунге, бицунге дие берцинай ясазул гурони хабар, цогиял рагӀаби гьадинго гьечӀал, гьечӀо дуниялалда тӀокӀаб хазина, цоги хабар кинаб, лъимер тӀад гьечӀеб, гьороцда кӀикӀулеб пашманаб кири. АхӀуге, ахӀуге, ахӀуге дие, дуниялалда сарин цо рокьул гурел, цо рокьул гурел, цогиял саринал маргьаби руго, маргьуцин лъикӀ гуро рокьи гьечӀони. Эбелалъул рахьдал мацӀ, бацӀцӀадаб магӀарул мацӀ, магӀарулазда гьоркьоб гьелъул бугеб берцинлъи, нилъерго миллаталъул къадру борхизабулеб, борхат кквезе рекъараб къиматаб магӀарул мацӀ. МагӀарулазул лъикӀал гӀалимзаби рукӀарал, гӀаламалда цӀар арал устарзаби рахъарал. Эзул рухӀ хабалъ чӀелищ, хвезе тани рахьдал мацӀ, Халикъасги ццин бахъун речӀчӀиларищ балагьал? МагӀарулал чарлъуге, чидае хӀелхӀедуге, хӀалихьатаб гӀамалалъ гӀадада хвезе чӀоге, вижараб ракь кӀочонге, чарал мацӀал рицунге, чидар сурун бихьараб тезе жигарги бахъе. Чара гьечӀеб бакӀалда бацӀиялъ кӀалъаниги, кӀолеб кин инсул рокъоб цогияб мацӀ бицине, нилъгоги инжитлъулеб, Аллагьасги какараб кириялъул бакӀалда нагӀанагицин щолеб. Кьурабазда бикӀун тарих тараб мацӀ, цӀунизе кӀолареб магӀарулаб иш. Гьелъул гӀажаибаб гьацӀулаб чвахи, чияр мацӀалъухъищ хисизе бугеб? Ярагъищ борчинеб, чуйищ кьоволеб, нехецаго чӀвалеб гьаб мацӀ цӀунизе, авлахъалде рахъун ахӀийищ балеб, ИяхӀ, миллат нижехъ борчӀизабизе. ВатӀан цӀунулаго цӀадулъан унел цӀумазул мацӀ бугин аваразул мацӀ, миллаталъе гӀоло чорхол рухӀ кьолел кьварарал авараз бицуна гьаб мацӀ. Дурабго бицине лъалареб дуца, дурго гуреб мацӀги кинан бицунеб, гьеб битӀун бицине берцинго лъалеб авар мацӀ кӀваричӀин кӀалъазе гьечӀо. Нилъ хӀинкъи лъаларел халкъалъул лъимал, лъиениги къуличӀел ва лъи гьабичӀел, бицина авар мацӀ бетӀерги борхун, бицина авар мацӀ рохун ва чӀухӀун. Эбелалъул рахьдал мацӀ, бокьеян абун, ахӀи балеб буго дуниялалдаго. Эбел йокьуларев чиго вугодай, чундулги угьдула гӀалхуда гьелъухъ. Малъе лъималазда гьезул рахьдал мацӀ, бице гьеб мацӀалда гьезие маргьаби, ахӀе гьезие кучӀдул мугӀрузул бицун, гӀагараб Дагъистан бокьаян абун. ЦӀуне магӀарул мацӀ, цӀуне нужеца, чидар рагӀабазе къируге нуцӀа, къадруялда хьваде, гӀадамлъи цӀуне, цӀикӀкӀаразул адаб воре рехуге. ХӀан къотӀулей ятаги, къанцӀабулей ятаги, къоло ккун хъураб кванил рокъой ятаги. Дурун-дурун унагон, дванкан гӀодов речӀчӀаги, цо берцинай яс ячӀун, квер цӀан вахъинавеги, кавуялда квер баги, кавуялда мал баги. Яхъица мун, ГӀаиша, баккиде. ГӀаишатул рачӀун гьанчо. Бащадай ханзабазул меседо, гъалгун габур бащадай сахъадил сурахӀи. Боял рахъаралъул чу багьадурал чагӀи рахъаралъул ракӀ гъалбацӀила. ГӀанкӀабазе тӀибарай, тӀутӀаца рахь чӀикӀарай, гванз кодой хер барай, хъухазе наку барай. Нодо кӀахӀал, ци чӀваял, цагӀи гӀебал, хъабан чӀваял, кӀахӀиял, рахьадалда багӀараб цӀа бакаял. Бихъаралъуб чӀар бугӀарай, чӀалхаралъул хер бугӀарай, рукӀен кираялъ арай, кун гӀалабаз арай. Риидал гьан барай, гьомидал щал чӀварай, хасалу тахтах барай, чӀухӀаб къавудаса яс. Дагъистаналъул рохьал рухӀарал чапхъадулазе. Гье, гьал Ермоловаз рухӀарал рохьал, рихьараб мехалда Шамил имамас абун буго гучи кьурдиги вахун, гьелъ гурелъуб гамачӀ гурин Дагъистан. Гъулдулъ ХӀажимурад наиб кӀалъана, гьаб рохъо цӀуниян нахъе лъутулел тушбабазда хадуб базе букӀине. Васаца машгьураб амру тӀубана, аза-азар тушман щущазавуна. Щобдасан баккулеб багӀар бакъуца магӀарул мацӀалда гьезда абуна: «Ва, рохьал рухӀулел, рохьал рухӀулел, рохьо бахчараб чан гуро Дагъистан. Гьениб чилъи буго чодул кӀолода, гьениб кьвари буго кьурул сиялда. Ва, гъутӀби къотӀулел, гъутӀби къотӀулел, гъотӀода бижичӀо мугӀрул лебалъи». Гьеб дуца бицунеб хабар рагӀани, МахӀмудги ХӀамзатги хабалъ сверила. КӀалъала, Расулил зани, нужеда, рижараб ракьалъе унти тогейин. Диалог эменги васги. Эмен, дурго рухӀги ватӀанги дуца цебе кинаб кьелеб кьал тӀаде щвани, кьогӀаб дуниялги дурго намусги нахъе кинаб телеб тушман вачӀани? Вай, дир вас, хабалъе бох бортарав дий, ватӀанги рехун тун турараб рухӀ щай, бахӀараб гӀумруги гӀащикъаб сонги дур гьабула ургъел гьелда иш ккани. Эмен, гӀумруялъул къимат борцуна, цадахъе хӀечӀони порох хъалалда, гьайбатаб ватӀанги тушманасе тун, нахъе хутӀизан хвелго бокьила. Вай, дир вас, мун вокьун кьибил бичарай, я чурай дур лъади, лъиде чучилей? Чоде мун вахиндал хадур гӀодулел, гӀисинал дур лъимал лъиде руссинел? Эмен, рухӀалдаса хӀалай хирияв, хъизан-лъимал тела, ватӀан цӀунила, тухум-кьибил кьаллъун хадуй ячӀарай, халилат рехун тун ватӀан цӀунила. Вай, дир вас, дугӀала гӀумру бичарай, чохьол эбелалда баращуларищ? Дуда бер чӀвачӀого чӀезе кӀоларев, дунги рехун тун ине таваккал гӀелищ? Дуца кодов вачун каранде къалел къоял дида, эмен, кӀочон тун гьечӀо, керен кьун эбелалъ гӀезе гьабуна, нуж кӀиялго тела, ватӀан цӀунила. Вай, дир вас, гьадигӀан къимат гьабизе дуда ватӀаналда батарабго щиб? Чорхол рухӀалдаса тӀаса бищизе нижги угьдилел тун ахӀараб жо щиб? ВатӀан буго, эмен, улкаялъул рухӀ, нилъго къойид гьарун къезе рекъелищ? Кьалда хвечӀони чи холаб бусада, халкъалъул ракӀ релълъун чӀезе бегьилищ? ГӀали, дуца ватӀан телан гуро, тату хварал нижеда балагьуларищ? Хадуб ракӀ тӀун унел тӀул бикьаразе кьолел жавабазухъ гӀинтӀамуларищ? Эмен, мегежги ккун мун тӀукӀизегӀан, туманкӀун гулиде чучила керен. Тушманас дур кӀалалъ ярагъ базегӀан, рагъул фронталде къанщила берал. РакӀазул кӀутӀиялъ цадахъго угьи, эбелги ватӀанги цӀунаразул цӀар. ГӀин тӀаме, кидаго кӀочене тоге нилъее гӀумру кьурал лебалал васал. Сценка «Иманалъул роцен». Мискинаб рукъалъул тӀохил рагӀалда, рокьул гъургъуралда руго амаккал. РоцӀцӀараб, хъахӀилаб зодорги роржун, ракълил кьурдиялъул унго берцинлъи. Рокъоб эбелалъул кверзул рагъари кинабго лъун буго жиндир бакӀалда. Рагъда, азбаралда гьечӀо гӀунгутӀи, гӀолиласул руго меседил кверал. ГӀицӀго рокъоб кьеда банкӀиго сурат. КӀудияв инсулги, жирго инсулги, кӀиялго камидал цохӀо рукъалъе къварилъи букӀана кибго бетараб. Квалквале чӀоларехъ дие эбел, вас гӀолев вугилан йохун йикӀана. БатӀаб гьир гӀумрудул тӀаса босизе бажарулеб бугин рази йикӀана. Амма гьаб кинабго къваридаб къисмат балъгого батана кавул кӀалтӀа чӀун. Украинаялде нахъеги руго лъугӀанин рукӀарал фашистал рачӀун. Эбел, тӀаса лъугьа, тӀолго фашистал лъугӀун рукӀун гьечӀо кӀуда инсухъа. Гьесда тӀаса къотӀун тарал чӀабалъан, тӀанчӀи руго гьенир нахъе ацӀун. Дица гьезие жаваб гьабизе ккола, вахӀшиял тушбаби нахъе къеркьеге. Я, дир вас, ялгъузго дунги рокъой тун, гьенив аян дуда лъица абилеб? Квер тӀаса босани басралъулел рукъ, бокьун гьечӀони мун лъица витӀулев? Эбел, ВатӀаналде къо ккараб мехалъ, ритӀизе кколаро гьенирел васал. Рагъул коронирел цогидал айин абун дун намусалъ рокъов кин телев? Дуе кумек гьабила мадугьалзабаз, гьебги иман бугел гӀадамал руго. Аллагьасде руго тӀолго таваккал, тӀоге, эбел, магӀу, ине вуго дун. Хирияв вас, Аллагь духъе аманат. Зобги ракӀ цоцалъищ къагӀизе ккелеб, кьалул ахир лъураб заман бачӀине? ЦохӀо Аллагьасде буго аманат. Гьал квешал гӀадамал кантӀизе гьаре. Дир хирияв Аллагь, цӀуне дуца гӀолохъаби. Раче гьел рукъалде лъикӀ, рекӀелъул рещтӀине гьареги. Дуца цӀуне, дуца хьихье. Амина, ва Амина, рокъойги. Гьай, йигоха, рачӀа, жанир рачӀая. Амина, дур щиб хӀал бугеб? ТӀадегӀанаб рахъараб жо бугищ дуе гьабизе? Баркала, гьечӀо тӀадегӀанаб рахъараб жоги. Батани, расун нечечӀого абе, рикӀкӀаде ругел гӀагарлъиялдаса аскӀорги мадугьалзаби лъикӀилан абуларищ? Аминат, дуего квенги гьабун батиларо, рачӀаха цо кӀалдиб жо лъезе. Бицин, ясал. АхӀмад аралдаса цӀетӀе как лъураб заманго ракӀалда гьечӀо. АхӀмадил хабар гӀаги лъачӀищ, кӀалъазе гӀаги кӀалъачӀищ? Вай, дир хириял мадугьалзаби, жакъа дун цӀакъ йохун йиго. АхӀмад кӀалъалев вукӀана, дида микьабилеб мартги баркун. Кинабго лъикӀ бугин эбелин вукӀана. ХӀинкъизе жо гьечӀин эбелин абуна. йохизе абураб жойищ гьеб, яги унго-унгойищ гьедин бугеб? Гьанже киналго гӀолохъаби Аллагьасе аманат, Аллагьас цӀунаги, Аллагьас хьихьаги. Вай, ясал, унеб гьечӀо эхеде. Донули ани кванали йиго. Дир васасе квен-гӀаги щолеб бугодай? ГьанчӀо хинцин ургьибе унеб гьечӀо. Дуцаго абичӀищ, Аминат, лъикӀ вугин кӀалъалев вукӀанила, ургъел гьабуге, гӀодо йичче. Кинабго лъикӀалде бачӀун, гьанже нилъго рахъиналде цо дугӀаги гьабизе рачӀа. Дуца гьабе. Ниж рахъине какги квачӀулеб бугеб. Вай, кигӀан хехго рахъунел ругел? Ина, ина, умумузул аби гьечӀищ, рачӀинеги лъай, инеги лъай. Халатал къоязул цо къо бачӀана. Вай, лъаларо щайилеб, кинабго бортулеб буго жакъа, яги рухӀ бугеб гӀадин багъулеб буго. Ургьиб месалда жаниб цӀа рекӀунеб буго. ЛъикӀалъи гӀаги батаги, шукру Аллагьасе. Аминатил абураб чӀужуялъ гӀурухъ бугеб мацӀ лъаларищ нужеда? Лъалеб, щай лъалареб? Гьелъул мадугьалзаби руго ниж. Ниж рилълъина дуда гьеб бихьизабизе. Лъаха, диеги цо дагьаб бигьаяб бугин нуж цадахъ ругони. Гьас бицунеб гьаги щиб? Щиб? Аминат, ва Аминат! Гьая, щиб-ян, чӀумалищ кӀочон тарал? Гуро, гьав чи ватана дур рукъ балагьулев. Вай, гьавго щив чидай? Гьасие гӀаги дун щибиздай къваригӀараб? Щиб гӀагидай ккараб? Дур вас. Вай, къваричӀо, бицунге тӀокӀаб. ВатӀаналъе гӀоло рухӀ кьун вагъана, бахӀарчи вукӀана дуца куцарав. Вай, вас. Эбел, дур рекӀел хӀал лъида бичӀчӀилеб? ЧӀичӀиялъ магӀица гьеб борцинаро. КигӀан берцинабги рагӀи каламалъ, кинго дур рекӀел хӀал тӀадалъиларо. ГӀицӀго Аллагьасда кӀвела, алжаналде щведал данде гьаризе. Дуниялалда ВатӀан цӀунулаго хой, хирияб шагьидлъи бугине рикӀкӀине. Цере квералги ккун, дугӀаги гьабун, хварал бахӀарзазул цӀарал рехсезин. ГӀумруялъул роржен къотӀизе гьабун, тӀалъиялде щварал гьезул бицинин. хьум, диналъул вацал, ВатӀан цӀунулаго цӀадар кӀанцӀулел. Ассалам гӀалайкум, мугӀрузул цӀумал, гулие керен кьун кьерда чӀун ругел. Кор бокьараб рагъда, цебесеб кьерда, цидалал бацӀаллъун нужер тулалъи, тушбаби соролеб Сирияб къуват, солдатал лебаллъи нужер ракӀазул. Огь, нужер щивасул щулалъи кьвари, кьурул кесек буго каранда ракьун, хвалидаса хӀинкъи хӀатӀикь рехарал, хӀаникиса кӀолеб кӀодолъи хвазе. Рагъулел вацазул хвел бихьаниги, хираб ВатӀаналде рокьи бергьиналъ, кинго тушманасе рагӀи кьоларел, реццги цӀарги нужеца, гӀадал васал. ВатӀаналъул тӀалаб тӀаде бегарал, бергьун хех русаги васал рокъоре, рагъул байданалда рухӀ кьун шапарал, щваги макъамалде, къудратав Аллагь. ТӀого Украина кверде босизе, кутакги къуватги къойил гьарула, икълималда ракълил байрахъ парпазе, пирилъун кьаб гӀолел бодулал нужей. Биги магӀил гӀорги гӀемераб тӀуна, гӀагараб ракьалда рекъел цӀунизе, цӀорораб ракьулъе чангияв ана, бачӀунеб гӀелалъе зоба рокьине. ГӀайиб кӀудаб нилъее цӀарал кӀучани, цӀвабигӀан гвангъарал бахӀарзабазул, бухӀараб магӀу тӀун, эбел-лъади тун, лъунил чӀегӀер хабалъ чӀухӀарал васал. Авар мацӀ бущунеб меседил кини, кинацаго гьорой рехизе тоге. Гьеб мацӀалъ кинидахъ ахӀарал кучӀдул, кинацаго цӀуне ясбер гӀадинан. Гьалдалъун нилъер жакъасеб гъансито рикӀкӀуна къараблъун.